Kakisau jiuvin. Ahivanga, kapa hon, khatvei vei teng la hahsa sa jeh in vang kanu in. Eiho kinah chu thuchom ahi tan, ichate ho beh hi. Lungmong sel a tui lon a lon khom diu kadei jin ahi, ati jin ahi. Ei kikina tahen lang jong le, ei kikisat to na nang le. Ichate lungsunga hi muchi phalou hi itupi lou hel diu Pathen mina katepna nom ahi ne. Phatah a ikingaito u ngai jin ahi ne. Nang le kei tunia Pathen thu nungjui te ihi u lou ham. Pathen keng khu nungjui te ihi lou ham. Ama lam jot jot banga lam jot ding te chun iti dan a mi vetda thei inei uva, mi hot thei inei uva, mi thettum inei thei ding u ham. Pathen lampi bang banga ijot ding iti uva ahi a le hin. Ama khonung ijui u ngai jin ahi ne. Kingaidam hi apoi a poimo ahi ne. Mi ngaidam thei lou va. Hosea chungchang thu ina sei ding ahiuvin. Hiche masangin thusim khat gasei tari leng. Masang lai peh hin, jilkungpu kiti khat hin, a student ho koma hin, class ala in pa, hitin thu asei tan ahi. A student ho koma chun, Jesu Christa umchan chungchang thu asei in. Jesu Christa leiset a alen laiya, miho angailut dan ho, miho akhoto dan ho, miho ahebol dan ho, miho lungset tah a anasa ho, min amu nom lou ho, meithai chaga ho, alungset dan thu asei in. Hiti chun thu asei in ahile. Hitia thu asei jou jou va chun. Ahile, a oijapu hin. Hiche thusim asei chu, Jesu Christa ahi tia amin hi pan louva thu asei ahi ne. Ahile, chapang ho hin thipbeh in phatah in angai uvin ahile. Angai jou kei uvin student khat hin akhut ahin tung in, "Sir, thu khat kahin sei ding ahi." Ipi ham sei in tile, "Sir, tua nasei pa chu ka in mai uva cheng e," ati, ati chu. Oijapu chu lungdong ahi chu. Ahile iti dan a, ken Jesu Christa thusim kasei a, hiche chapang pa hin, ka thusim sei pa hi, ka in mai a cheng e, ati ahi tia, tia alung adong tan ahi ati chu. Kikhen a ache in, chapang pa chu ajui jin, aga chen, aga vetna ahi ahile. A in mai pau chu. Ajilkungpu vin, Jesu Christa umdan thu chu asei chu, chapang pa chu ana mu ji chu, hiche mipa kona chu ana mu ji chu. Hiche mipa chun mi genthei mi hahsa ho akithopi jin. Na, nu neilou, pa neilou ho akithopi in. Chaga genthei ho akai dingin, na. Mi jouse ngailutna neitah a abol chu. Hitobanga, a in mai pa van amu, athilbol amu chu chapang pa chun. Oijapu vin Jesu Christa thusim ahin sei phat na chu, ka in mai pau asei ahi tia, ana kilah kha ahi ne. Tunin jong kasei doh nom khat chu, Jesu Christa nung ijui nauva hi nang le kei jin itobanga lampi ijot uvam. Min eihin mu tau hen nang hile tuni hin, o, hiche pa hiche nu khu Seventh Day Adventist dihtah mong mong ahin, Jesu Christa keng khu nungjui mong mong ahi tin eisei na diuvem. Ahilouleh min eimu tau hen nang hile, hiche pa khu, hiche nu tah khu, o, Pathen houin thenga la kikhom ngal a, anun akhan, achondan khu mi tah kitoh thei poi. Jesu Christa lim le mel apu hih beh e ati diuvem ti hi tun lha ikingaito diu Pathen mina kahin seidoh nom in ahi. Hapan in pang u hitin, i Pakai Pau Jesu Christa hung ding ahitan ahi. Taona ana mang u hite. Ngailutna dimset hing jing ka Pathen, Hepa. Chonse pen, migilou pen, miphalou pen, Pakai, kahi bouve. Hiche laiya Pakai, dohkhang a kahung dingin, nathu le la in sei dingin kaum in ahi ne. Hepa, keima chihna thepna a vang hilouvin, nangma mi lungsetna joh in, nangman keima hi neimangcha dingin tia katao ahi ne. Ahin ngaidoh ho, ka insung mite ho jouse jong phatthei hin boh. Lhagao Thenga Pakai, nangman neidimsah soh kei ding uvin tia hiche jouse Calvary Cross a eilhatdampu ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Kipa mama jingin, tuni lha hi thusim in asei diu ahile, themgao Hosea chungchang thu isei ding ahiuvin. Hosea hi hoilai a um ahi tiu tai, Old Testament a um ahin na. Ama jong themgao khat ahin, ama chungchang thu ina sei ding ahiuvin. Bible hin Pathen in hitin asei jin ahi ne. Numei hen nang pasal hen akicheng chu jon ti louvin na, thil dang himhim in kikhen hih uvin. Jon ahile vang chun na, jon ji ham khat ahile vang chun kikhen thei ahi. Hiche jong chu akihoutoh thei hon a, akingailut thei kit, akingaidamto thei hon le apha ahi, kicheng kit hon ante Bible eihil ahiuvin ahile. Na, Bible a hi ivet teng ahile, Bible character lah a mi ijat ham khat hi Pathen mi ho um uvin. Hiche ho lah a tuni lha hi ivet diu chu Hosea chungchang thu ina sei ding ahiuvin ahi. Bible ana sim u hite, Hosea bung 1 chang 2 chang 4 na chun, Pakaiyin Hosea henga thu asei masa chun akoma hitin asei e, Ji kakipui le chun numei chavai soh intin, nachateu jong anu toh bang unte, kamiten jong eidalhah uva kitah lou chavai soh ahitauve ati. Hitin Hosean Diblaim chanu Gomer chu akichenpi, chapa khat anei nung lhonin, Pakaiyin Hosea jah a, apu Jehun Jezreel phaiya tol atha jeh a, Israel lengpa talent kamatsah vah ding jeh in, nachapa min hi Jezreel sah in, Jehu lengvai neina kasuhbei ding ahi, ati chu. Hitin kangaito jin ahin he. Tun jong Pathen na katongin, kajo khamkham in hatlou tah hijong, Pathen in kei koma hin sei nang, Len, che nang boi. Phaiya bi o se noti numei ho kakichenpin kiti hen nang le. Pakai, ahithei lou beh nasei hi kati chu. Thengthenga kasei chu na. Hosea dinmun hi kakingaito chu. Pathen in, Hosea, kamite hi kahil nom ahi nahi, kamite hi lesson kapeh nom ahi nahi. Achonse behseh tauvin, agilou behseh tauvin. Amaho hi kanungpui kit nomin, amaho lesson kapehna dinga chu, nangin che nang, noti numei, akijoh numei khat nakakipui ding ahi, tin Pathen in ahetsah tan ahi nahi. Hiche chun, Hosea jong achen, Gomer kiti nu, noti nu chu, agakipui tan ahi nahi. Ahile Pathen in ipi asei tam ti teng Hosea koma hin, Hosea, najinu jong mijong michavai hiding, nachaten anu akilo nalai dingu, anu banga michavai hiding ahiuvin ahi ti. Pathen in Hosea koma asei chu. Ahivang Hosea hi kangaito teng ahile, athupha pon Pathen koma, Pakai, nangin nasei bang banga kaum ding, nangman nasei bang banga kaum ding ahi atin, noti numeinu chu agakipui tan ahi nahi. Ahile noti numeinu chu ahin kipui jin, Pathen in chapa khat ahinsah in, hichu amin Jezreel asah in ahi. Abana nave kit tare le hin, Gomer in cha numei khat anei kit in ahi. Pakaiyin Hosea jah a, Israel te ngailu louva, achonset nau jong kangaidam talou ding jeh in, nachanu min hi ngailut lou sah in, ati chu. Example in thu khat gasei tare teleng. Ka u te ho khat in, cha khat anei, numei khat anei in, amin Lungset asah in ahi nahi na. Lungset asah in. Keihon na kamu ji teng uva le Lungset, Lungset kati jiuvin ahi nahi. Ipi jeh ham tile anu le pan angailut jeh a chu, amin jong amin ngaiya asah ahi chu. Ahile hiche laiya Hosea dinmun hi gangaito tare teleu chun, Pathen in noti numei toh kicheng dinga asei bana, cha pasal khat anei, cha pasal khat anei jou a chun, cha numei khat anei kit a, Pathen in nachanu min jong chu ngailut lou nasah ding ahi ati chu. Kidang hilou ham na. Ahivang Hosea jong chun Pakai, nangin nasei ahi tale, ipi ka, ba kalo ding ham, atin, achanu min chu ngailut lou asah ahi chu. Ahile Bible a nave kit tare. Gomer chanu noi aban nungin Gomer in nao avop kit in chapa khat ahing e. Hosea jah a Pakaiyin Israel te hi kamite ahi tapouvin, kei jong a Pathen u kahi tapoi, hijeh chun nachapa hi amin kamite hilou sah in ati, ati chu. Cha ni anei jouva, cha khat pasal khat anei kit chu. Le Pathen in, Israel te hi kamite ahi tapouve. Israel te hi kamite a kona ahi tapouve ti hetna chun, nachapa min chu kamite hilou sah in ati nahi. Hosea dinga ada ti dan dan chu la na. Pathen koma Pakai, iti lom lom hitabanga genthei neipeh ham. Ji jong asuhsah kanei pon. Kachate jong asuhsah ahi kit pon, ati ding ahi nahi. Leiset chunga min asei pen chu ipi ham tile, jail lah lah a jong, jail lah lah hahsa pen chu ipi ham tile, insung kitoh louva chen hi ahi nahi ti chu. Jail a um sanga insung kitoh louva i um khah chu, ju le sa kinehna, kinah kibau jingna, kinoisena insunga i um khah chu, jail lah lah jong jail a hah pen ahi atiuvin ahi. Kaga ngaito ahile Hosea dinmun hi ahahsat di dan dan chu. Mihem hin leiset a ihung pen tenga ahile, ihung pen pen na khu inu le pan agel chu, hiche kachapa kachanu hi ahung let tengle kum 30, kum 31 hung phan tin, hiche phat le kachanu kachapa hin koi toh hung kicheng ding o ti hi nu le pan angaito khat ahi nahi. Hosea jong chun, Aneo laiya kona ana ngaito khat ding chu kalungthim a kangaito na hile. Kei jong khatvei teng le kaloi kapai ho banga ji kahin nei ding ahin, kaji hi ipi tabang ahi diu tia alunggel a question aneina kom jong tampi um ding ahi. Ahinla jinei pha hung hitan, Pathen in ipi seitam ti tengle, Hosea, chen nang noti numei kakichenpi in ati chu. Ahivang Hosea chun, Pakai, ahahsai, kabol thei poi, hithei ponte, ati pon ahi. Pakai, nangin nasei ahi a le, kabol ding ahi tin, akipedoh jingin ahi in, loupi kasa mama jingin ahi. Ale, cha hicheng ahin jou a chun ipi hung ti kit tam ti kit ngai le, Hosea jinu chu midang angsunga agajong kit tan ahi ati chu. Hosea jinu Gomer chu cha thum ahin pi jou a chun, Gomer chu ajipa Hosea anga kona chun agajong in midang ji khat in agapang tan ahi. Ahile Pathen in ipi asei tam? Hosea, che in nang Gomer khu naga kinunglhet ding ahi ati chu. Masang lai Israel te khang lai chu ipi ham ti teng ahile, ijinu ham khat chu mi ji a agapan kha ta ahi a le, ijinu chu iga kinunglah theina dinga chu sum le pai dangka ijat ham khat ajipa chu gapeh a, ijinu chu gakinunglah angai chu. Ga ngaito ti leu chun na, Hosea dinmun ahahsat di dan chu. Akichen hon a kona nop himhim ato lou hel di chu. Tun ga ngaito ti leu hen. Ijipa ham, ijinu ham khat jong deh tup hen nang, jol sai jing kei hen nang hile, an neh, tui neh na, tui don imacha jong um thei lou ding ahi na. Ahahsat di dan pa chu ga ngaito ti leu hen. Hiche keuseh chu hilouva, ijinu jon jeh a, i inchen in, ilou chen tongkha thei lou hel dinga, sum a galhetdoh kit ding nalai chu ga ngaito ti leu hen. Ahahsat di dan chu la na. Hijongle, Hosea in thu phalou hel in Pathen thu amang in, ajinu chu aga kilhetdoh tan ahi in. Hijeh chun hiche nu man din dangka 15 kapen, sakol chang kilogram 150 pen kaga choi in, hiche nu hi sotpi einga noti a jong pang lou ding, pasal dang toh jong jong lou din kaseipeh e, ken jong ama kanga jing din kasei jin ahi, ati chu. Hosea in ajinu ga kilhetna chu thil tampi achoi, ajinu koma tao kit nalai chu lungset tah in, tuban keima angsunga kona midang in jong tahih in tin aga tao kit in ahi ati chu. Aseipeh in ahi ati chu. Kidang kasa mama jeng in ahi. Hitobang chu Israel te jong phat sotpi le lamkai bei kilhaina gantha, ganthat lou, doikhom, song jong phut lou, phunsanna ding milim doi ho le milim sem louva um diu ahi. Israel te hi Pakai a Pathen u henga ahung kihei phat khat hung lhung intin, David chilhah leng khat koma hung kikhom diu ahi. Chuteng le Pathen ging untin, thilpha apeh chengseu kisan tauvinte, ati chu. Pathen in ipi asei em ti teng ahile, Hosea hitobanga a insunga thil hijat alhunsah chu ipi jeh em tile, Israel te alungset jeh ahi in. Pathen in Hosea koma chun, Hosea, hitobanga na insunga thil kalhunsah hi asetna in gel hih in. Israel te hi kakou nomna jeh a nanga example kalahsah ahi in. Khatvei teng le amilim doi ho ho, gentha akilhaina ho, mei ati kong louna ho jong tua anti kong kit diu ahitan. Hung kinungle kit ding ahi jeh uvin. Amaho hi kami a kasim nalai ding ahiuve. Hosea, tunia nana toh hi, nachunga thil lhung hi mohseh ahipoi ti hi Pathen in ahil nom ahi in. Chonset laitah um lai jeng uvin. Israel te chun Pathen ahaimil jeng vang u chun Pathen in angailun ahi. Israel te hi mihem simsen lou le tejou lou, twikhanglen panga nel dijat pha diu ahi. Tun Pathen in ajah uva aseijin, kamite nahi tapouve atin, hijongle hingjing Pathen chate nahiuve atina diu nikho hung lhung ding ahi nalaije, ati chu. Pathen in, Hosea, lungneo hih in kacha. Nachunga thil lhung jouse hi athoh dan themin, lungnatna in sang hih in. Kamite hi nanga kona akisemphat diu kadei ahin ahi. Khatvei teng le, hingjing Pathen chate nahiuve kati nalai ding ahin ahi. Khatvei teng le kamite hung kinungle thotho ding ahiuve. Hijeh a chu amaho hi kakouna ahi ti hin Pathen in aseijin ahin ahi. Kidang kasa mama jeng in ahin ahi. Hosea hinkho dinmun hi kangaito thei tengle, ka insung in lhung dingin jong kadei poi. Ka gamsunga mi insung dinga, lhung dinga jong kadei lou ahi ne. Hung lhung kha tahen lang hile, tuni hitabang hi, insunga hung lhung kha tahen lang hile, Pakai, nangin naphatsah ahi mai jeng e. Lesson neipeh nom ahi ve. Ka insung hi neitoi tah nom ahi ve. Ka insung ma jildoh ding nei neisah nom ahi. Iti ngam nadiu vem ti hi Pathen mina ikidoh nom ahi ve nahi. Hitabang dinmun hi lhung tahen lang hile na. Ahilouleh mi khenkhat hitabang hi insunga lhung tahen lang hile, Pathen koma naitah sanga Pathen koma gamlhatna cheh cheh inei diu ham ti pa jong hi ikingaito ngai jin ahi. Kei le ka insung miten vang Joshua in, Pakai kin jeng bou kabol ding ahi. Nopni dan hihen lang, hahsat nikho hijongle, ka insung in vang Pathen na katoh ding ahi ti hi isei ngam u hinam? Phatah a ikidoh ding uvin ahi. Ka insung mite ho, i Pakai pau Jesu Christa hung vah ding ahitan, i insung u kisemtup phat ahitan ahi. Kina kina thei ding phat ahitapouvin ahi. Kisao kisao thei ding phat ahitapouvin ahi. Peter thot khatna bung 2 chang 21 na chun, Christan nangho dia hesoh genthei athoh a, vetkah ding khat nadalhah peh uva, nanghon ama khonung najui diu deinan, hiche dinga chu kikou nahiuve, ti chu. Jesu Christa khonung jui dinga nangho kikou nahiuve, ti chu. Hijeh a chu tunia hi, ka insung min, ka gamsung min, adehset a ka insung min, Pathen khonung hi kajui u hinam ti hi phatah a kingaito diu kanom in ahi. Ephesi bung 4 chang 31, chang 32 na. Khatvei gasim tadiu hite o. Imu thei soh kei uva ahile. Thukhat jouse le lungsat, lunghan, kinah, kitaitom, chule gitlouna jouse nangho a konin maimang un. Nangho khat le khat kihepi to cheh in. Lungnem un, Pathen in Christa sunggil nangaidam bang un kingaidam uvin. Pathen thengse na, Pathen in phatthei boh u hen lang. Pathen in hitia asei chu. Peter in miho koma, Pathen mite koma chu, na, lungsat, lunghan, kinah, kitaitom kiti jouse pailha uvin. Christan nangho nangailut bang khat le khat kingailu uvin ati chu. Ngaidam theina hi apoi apoimo ahi ne. Hosea jong chu ajinu chu angaidam thei ahi ne. Ajon jeng vanga, midang ji a agapan vanga, hitabang a insunga hahsatna ato vanga chu aji angaidam thei jin ahi ne. Tunin Pathen jal a insung uva, Hosea jinu tabang banga chon vang i um diu katahsan pon ahi ne. Akhuti ahile, kinah maimai ji ho ham, kisao ji maimai ham, nei le gou kichu ji ham, gam le go kichu ji ham, in heng in lhang, kinah ji thil neocha cha ho pouva, i kingaidam to thei lou ding ham ti pa hi phatah a i kingaito ngai jin ahi. Bible lang khat a chun aseina chun, nangho khat le khat na kingaidam to lou uva ahile, na Pa vana Pathen in khat le khat jong khat chau na ngaidam lou diu ahi ve de ti chu. Kingaidam hi apoi apoimo ahi ne. Tunia insunga, houin i kai kai ja, la i sah sah a, i heng i kom i vetda thei jing nalai ja ahile chun, Pathen hou tah ahi pouvin ahi ne. Pathen mite chun, Bible in ajo chan mi jouse kicham del in um uvin ati lou ham. Tunia iti dan a mi toh kinahna jeng a, mi toh kilungnop ma in khu i man nalai diu ham ti phatah a i kingaito diuvin kanom in ahi. Spicer a ka um lai in khatvei hi Zoom meeting ka nei uvin ahile, ka loi ho, African ho khat hi, America a cheng khat hi, ama hin numei ahina testimony asei, aman hitin asei, tuhin kei kum 40 le ijat a mat kahi tan. 1990 kum a hin, Rwanda kiti na, African gam a hin, gal ana um in ahi in ahi ti chu. Nam khat le nam khat kiboi ahi ti chu. Tua eiho Meitei toh i kiboi bang uva hi. Nam khat le nam khat kiboi ahi ti chu. Ka pa hi nam khat ahin, ka nu hi nam khat chom ahi in ahi ti chu. Ahile ipi hung ti tam ti teng le ka pa hi chomkhat jou va hin ipi hung ti tam ti le, ama hi nam khat te chun sepai lamkai dingin, sepai lamkai lah a khat dingin ahin lhengdoh tauvin ahi ti chu. Hiche phat in nam khat ho chun ipi asei tauvam ti teng ahile, i gamsung, i namsung i kihuhbit theina ding uva, i jiteu nam chom ahi a jongle, i tha ding ahiuve ti thupeh anei tauvin ahi ti chu. Ahile hiche phat hin ka pa jong hiche laitah chun nationalism anei behseh jeh chun, gam ngailutna anei behseh jeh chun, nilhah khat in ka nu toh an ka neh pet uva hin, ka nao neopen khat ahi ti chu, neocha khat ahi ti chu. Ahungin ka nu chu, heicha in alun keh ni asopi in ahe te ti chu. Kati akithing jeng, kanaopa toh chun kakisel lhon in ahi ti chu. Kapa chun hitin asei, nangni katha lou ding ahi, kathisan a hing nahi ahi ti. Nanu hi galmi te ahi tin, kanu hi atha ahi ti. Ahile, hiche phat na chun UN in Rwanda gam a chun refugee camp ahung sem chah chun, kanaopa toh nana in kajamlut lhon tan ahi ti chu. Refugee camp a kaum lhon in, refugee camp a kaum sun kagenthei mama jeng, kanu kangai mama jeng lhon ahi ti chu. Phatseh a kanu hin school kakai ding kon lhon tile kanaopa toh hin lunch ho eisempeh lhon a, eigot lhon a, Pathen thu le la jong eitilkhou lhon ahi jeh chun, kapan kanu atha chu kagel them thei mong mong poi ati chu. Kagel them thei mong mong. Kapa hi alim amel jong kamu nom poi ati chu. Kakichan kapa chu kamu dan a chu asang mama jeng in ahi ati chu. Ahile phat ahung che chen, UN in keiho refugee ho sese chu America gam a eipui uvin chah chun, natohna ding ho eipeh uvin, lekha ho eisimsah uvin. Ahile kum 10 lang ahung che tan, kathu jah dan in kapa chu sorkar in aman uvin jail in akhum uve ti hi kajan ahi ati chu. Ahile ipi hung ti tam ti teng le, keini kanaopa chu in khat a kaum lhon in, kin na kahin ton, kanaopa school kahin kaisah thei a, kahung hithei dom lhon tan ahi ti chu. Sum le pai jong kahin nei deu lhon tan, mi bang bang in, agam mite ho umdan bang bang kahung um thei lhon tan ahi ti chu. Kapa hin akisih mama jeng in, lekha ahin thot ji lhon in, Boi, nadam lhon hinam, ati jin. Kapa hin lekha ahin thot thot jeng in, ahivang a, kanaopa hin lekha ana sim ji, kapan letter ahin thot chu asim jin ahi ti chu. Kanaopa hi kaphoh jin ahi ti chu. Ipi dinga letter nana sim ham? Ipa hon jong ahipoi a. Na, mipa jong ahipoi, hitabang mipa hi nahoupi lou. Kanaopa hi kagih jin ahi ti. Ahivang kanaopa chun letter aguh guh in asim jin ahi ti chu. Hepan ahin thot ji ati phat a kanaopa kavei dih dih jing sin ahi ti chu. Abang la letter hi da kahe chom in dustbin a kaheng lut jin ahi ti chu. Kapa chu kamu nom mong mong poi, kalung ana behseh jeng in ahi ti chu. Ahile khatvei hi ipi hung ti tam ti ahile, letter hung kithot in, chua chun kanaopa hin ana sim in, kanaopa hin an kaneh lhon pet in ahin sei in ahi ti chu. He u, hepa adam hih in. Jail a aumna sunga chun hana ana in tuna athi ding dinmun a um e tin letter a ahin hetsah lhon in. Kalung ase tave o, atin ahi ti chu. Kalung ana behseh in, kong chu kala in tol in kasem in, hepa tuban houpi thei in kati lou ham katin, kalung ana ahi ti chu. Ahile, phat ahung che che ahin, houin kakai ji ho teng, min ngaidamna thu asei ji teng le hin, kapa ngaidam ding dan chu kagel them thei pon, hahsa kasa mama jeng in ahi ti chu. Ahile phat le nikho hung che che tan, kapa hin eingai mama jeng lhon in, lhaseh tabang in lekha ahin thot ji lhon in ahi ti chu. Khatvei hi kavet na ahile kapa hin, Boi, ipi a mong mong asut ham ti kasim ahile hin, kei koma hin asei, Boi, nangaidam lhon chang jou kahipoi. Nanu pul, nanu katha jeh in tunin jong kalungthim phung kicholna himhim jong kanei pon. Nanu pul kadouvin, nangni jong kalhaso ding dan in aum tan. Kakisih behseh jeng e Boi, nei ngaidam lhon in ati. Lekha ahin thot hi kamu e ti chu. Ahivang kapa chu ngaidam ding kati le, kamit koh laitah a, kanu alu keh ni aso chu kagel them thei mong mong pon ahi ti chu. Khatvei hi ipi hung ti tam ti teng ahile, kanaopa toh an kaneh lhon pet tah hin, phone ahung ging in ahi ti chu. Number jong akihe pon, telephone ahi jeh chun international call ahung hin ahi ti chu. Chua hin, ana tohkhompi ho mi khat hin, napa jan hin kavui doh tauve, ahin tin ahi ti chu. Hiche mipa chun, kachate ni ati ti jeh in nangni nahol hol jeng lhon in, nangai mama jeng lhon in ahi, ahin sei in ahi ti chu. Chua chun kamitlhi ahung soh tan ahi ti chu. Kapa chu kangailu behseh jeng, tu chun kapa kangailut dan kahin thah gel dan ahi ti chu. Ken kapa kangaidam thei lou, kapa hin aphatseh a, abolkhel hi akihet in, akisih in. Na. Ngaidam athum thum jeng, ken kangaidam thei lou hi. Kapa sanga kei chonse jo kahi tin, kapa letter ho se dustbin a ho sese kaphet tan, sim ding kagol le, ana se gam tan, kasisan kakap lhon in, kanaopa toh kakikoi lhon in, kakap lhon in ahi ti chu. Kapa chu la, Boi, nei ngaidam lhon in ati chun, hepa kangaidam e ti ding la, aphat lam na gam le tol la akigamla tan. Kapa thi ni kajah ni chu, kapa kangaina chu asang dehset in ahi, ti chu. Tunin kaseidoh nom khat chu, mi ban kithat tua, mi ban kisat lih tua, mi ban anei le gou kichompi a chu mi kingailu to thei nalai, kingaidam to thei nalai hi. Eiho hi thil neocha cha jeh a ikingaidam to thei khah lou hi. Tijat ama um ahi ne. Pathen mite ho hitabanga chon ding ihipouvin ahi ne. Adehset in insunga nu le pa te ho koma kaseidoh nom khat chu, nang le kei jeh a ichate ho ikigalsah diu kanom pon ahi ne. Ei isopi, inaopa ham khat, inaonu ham khat, ani agang tete ikitomo jeh a, ichate ho, a in a kholai leng lou ding, a in a hita hiti kha khu tete iti ti jiuva. Ei ban, ei kitoh lou phakhop set a ichate kisan u, kitosah lou ding igot got pau ingah diuvin Pathen mina katep nom ahi ne. Hitabang hi Pathen mite chondan ahipon ahi ne. Ka insunga jong kasei jin, keiho jong kakina jiuvin, kakisau jiuvin. Ahivanga, kapa hon, khatvei vei teng le hahsa sa jeh in vang kanu in, eiho kina chu thu chom ahi than, ichate ho beh hi lungmong sel a twi lon a alon khom ding kadei jin ahi, ati jin ahi. Ei kikina tahen lang jong, ei kikisat to na lang le, ichate lungsunga hi muchi phalou hi itupi lou hel ding Pathen mina katepna nom ahi ne. Phatah a ikingaito u ngai jin ahi ne. Nang le kei tunia Pathen thu nungjui te ihiu lou ham? Pathen keng khu nungjui te ihilou ham? Ama lam jot jot banga lam jot ding te chun iti dan a mi vetda thei inei uva, mi hot thei inei uva, mi thettum inei thei ding u ham? Pathen lampi bang banga ijot ding iti uva ahi a le hin, ama khonung ijui u ngai jin ahi ne. Kingaidam hi apoi apoimo ahi ne. Mi ingaidam thei lou uva ahi a le, Pathen jong eingaidam thei lou ding ahi ne. Hiche phatah a ikingaito diuvin kanom in ahi ne. Leiset a hin, mihem hin, hahsatna kitoh cheh in, boina kitoh cheh in ahi ne. Ahivang ihung boi ni teng le, ihahsat khon ni teng le, i insung mi mama bou ana hi jin ahi ne. Akipel thei deh pon ahi ne. Hijeh chun insung mi kingailut ding dan, nu le pa kingailut ding dan, sopi u le nao kingailut ding dan bou ikichuh diuvin Pathen mina katepna nom in ahi ne. Eiho ikingailu pouvin, khongkhai jang mite ikivetda uve katina hilouvin, Pathen thu a umdol tah kahin sei ahi ne. Hitabanga chonkhai um khah le vang, ngailutna kamcheng a ikisan diuvin Pathen mina kahin tepna nom ahi ne. Kinana thei te, Jesu Christa hung ngah ding, ahung na ding ngah jing te chun, kinana ding, kisau sau ding a hinkho mang ding ihi tapouvin ahi ne. Ju le sa kibol bol a insunga boina sem sem ding jong ihi tapouvin ahi ne. Phatah a ikingaito u ngai jin ahi ne. Mihem hinkho hi achom achom jeng ahi ne. Jingkal le ipi ti diu ham? Tua ikikhandoh teng jong le ipi ti diu ham? Jan muthim sa tah nung kicholdo ding hiuvin. Jan a ipi ti diu ham jong kisei thei lou pi a. Jan khat in thi te leu hen, na, ipi ti diu ham? Ahijeh a chu lungthim set pu a, ipi ti sei ding ham, vetdana pu a, ikicholdo khah diu hi, tijat um in ahi ne. Hapan in pang dingin Pathen mina kahin tepna nom in ahi. Hiche hin Jesun aseijui te jah a, koi hile eijui nom chun ama kingaitom a, athingpel kiput a eijui ding ahi ati chu. Kingaitom hi apoi apoimo ahi ne. Kei imacha kahipoi Pakai. Achonse pen, alhinglel pen kahi bouve, ikiti thei angai jin ahi ne. Eiho hi Pathen angsunga achonse pen dan ikisei jin. Ahivang, mi lah a idin teng uva le, nang ipi a kigel nahi ham, ikiti jiuvin ahi ne. Hitabang hi chondan ahipon ahi. Pathen angsunga ikineosah banga chu, miho isopi u te, inaote masanga jong kineosah tah a, Pathen thu banga um dinga Pathen mina ikitepna nom ahiuvin ahi. Tun lha hin, thusim khat gasei ding kanom in. Jane Andrews kiti, eiho Seventh Day Adventist ho hin missionary masapen ahi nahi. Ama chungchang thu hi chomcha thusim gasei ding kanom in ahi. Missionary hinkho kiti hi anom pon, ahah in. Mi jouse a ding ahipon ahi ne. Adeh in eiho lah in jong evangelist pu, church pastor pa sei talouvin, chulai khosunga jong missionary a vaikon mi ijat ham khat aumin. Kakipah mama jing, ahah dan ihet soh kei ding ahiuvin ahi. Missionary kiti hi thil nom ahipon ahi ne. Mi jouse in ajo ahipon. Missionary kisol jouse hi, ja lah a 75% hi afail ahi nahi. Lolhing lou ahi nahi. Mi bang khat chu tong jong tong lhung talou a hung kinungle jong mi tampi um ahi nahi. Missionary kiti thil nom ahipon ahi nahi. Jane Andrews kiti pa jong hi, ama jong hi, ipi ham ti teng ahile, genthei tah insunga hung khanglen ahi nahi. Ama hi Maine a, Portland a hin, themgaonu Pi Ellen White te toh hin, in khat a ana lu khom uvin, ana cheng khom uvin. Ana phat chomkhat jouvin ipi hung ti tam tile, in bara pi ho chungchang thil dang neocha cha ho jeh chun, akitoh thei pon ahung kikhen doh tauvin ahi nahi. Ahung kikhen doh uvin, ama hiti chun mun chom a cheng tan. Hiti hin Pathen thu a nasatah in pan ana lan ahi nahi. Pan ana la in atoh thei khamkham in lekha ho ajih in, Sabbath chungchang, adih chungchang hi nasatah in lekha ajih in ahom jel len ahi nahi. Pathen hin nasatah in pan alan ahi nahi. Ahile chomkhat jouvin ama jong hi Angeline kiti ahung kidei lhon in, ahung kicheng lhon tan ahi. Amani ahung kichen lhon na hin, ipi hung ti tam tile, themgaonu jong ana phatsah behseh lou ahi nahi. Hiche nu khu nanga dingin vang kadeisah behseh poi tia ana sei ahi nahi. Ahivang ahung kicheng lhon in ahile, Pathen na atoh lhon dan chu avet teng ahile, kidang asa in, themgaonu chu ana chaina in, amani phattheiboh lhon in ahi nahi, ti chu. Nasatah in Pathen na ahin tong lhon in, ahile GC hin ipi asei tauvam ti teng ahile, nang hi America a kona potdoh a missionary dinga Europe gam a nache ding ahi, ati tauvin ahi. Ahile, hitia missionary dinga che ding akigot jing laitah hin, 1872 kum a hin, ajinu ahung dammo tan ahi nahi. Ajinu stroke vei ahi nahi. Stroke avei jin, hiti chun February 17 ni hin, nasatah in ahung nase in, ajinu chu akisat jeng in ahi nahi. Charles toh Mary cha ni anei lhon in, khat chu numei ahin, khat chu pasal ahi nahi. Alenpen nu chu Mary ahin, aneopa chu pasal ahi nahi, Charles ahi nahi. Hiti chun, anu chu atuh uvin, aboipi uvin ahi nahi. Ahivang March tarik 19, 1872 kum hin, anu chu missionary ache ding kon laitah uva hi, anu hi thi ahitan ahi. Athi chun apona mama jeng in, aji ngaitah chu. Athi chu apona mama, achate ani le neocha cha ahi jeh chun, akingaito jin. Kachate ni hi kasemdoh nade o, Pathen thu dei bang, katilkhou jou nade o tin, akingaito jin ahi ti chu. Ipi jeh inem ajinu hi nasatah a lhagao lama atosot khat ahi ti chu. Ajipa, avaikon, availhun tengle, maicham asempeh a. Hitabanga Pathen thu a tilkhou jing, numei pha chu ahi nahi ti chu. Missionary che ding kon laitah a, ajinu athi chu, Jane Andrews chun apoh dan hahsa asa lheh jeng in ahi nahi. Hijeh chun Pathen henga atao, atao jeng in. Ahile missionary che ding ahung hi phat na chun, September tarik 15, 1874 kum a chun Switzerland gam a agache lhon tan ahi. Achate ni toh chun ache tauvin ahi. Ache uva chun, hiti chun, in thing in Bethsaida, achung jong phabehseh lou, in nommo thim khat a, hichea chu in bara kilah uva um ahiuvin ahi nahi. Agenthei mama, achate ni chun aneocha cha ahi. Ahivang Jane Andrews kiti pa hin achate ni chu jan seh in a-imutna chung khat a, akhut khat a atuhpeh jin, minu lolhing tah bang khun taona aneipeh jin ahi nahi. Taona aneipeh jin, Pathen thun atilkhou, atilkhou jin ahile, achate ni chu apa kithopi ding a chun alhing lheh lhon jeng in ahi ti chu, chapang cha ahi lhon vang a chun. Jane Andrews hin English a Pathen thu hi lekha ajih jih in, achanu Mary chun Swedish pao a aledoh ji chu. Chapang cha hi bou chu. Apa thil ji chu aledoh ji a. Achapa hin bag a kipoh ji a, bazar dunga ta agahop le ji chu. Apa chauva phatah a kitho hiu chu. Achanu Mary chu chapang ahi jeh chun mi pao kha ala bai, Swedish pao chu. Na, ahin kilah bai jin ahi nahi chu. Pathen a phatah a atoh laitah u hin, achanu Mary hi ahung dammo tan ahi. Adammo in nasatah in Switzerland gam a chun doctor ho avetsah lele in ahivang achanu chu damtheina ding mong mong ahithei tapon ahi nahi. Hiche phat in GC in jong General Conference um ding ahin, America hin nung poi in nachanu toh nachapa toh hung uvin lang, nachanu chu Battle Creek a, Michigan a khun jansah u hitin, Doctor John Harvey Kellogg vetsah u hite, atiuvin ahi. Ahile, aman jong ahin pui tan ahi. Ahin pui a chun, achanu chu lupna chunga athou jong athou thei tapon, a-o jong asoh jou tapon. General Conference min meeting anei lai chun, apa chu meeting in jong apang thei tapon ahi. Achanu chu atoupi jin, akhut atuh jin. Pathen henga atao jin, He Pa, kachanu hi damsah teitei jin atin. Atao, atao, tao jingin ahi ti chu. Ahivang vangset umtah in chomkhat jouvin achanu chu ahung thi tan ahi. Athoh dan chu ahahsa sa mama jingin, alung ana mama jingin, alhagao hinkho jong nasatah in adown in ahi. Ahivang themgaonu in nasatah in atilkhouvin, lunglhada hih in tin, houbung member ho chu eina uva kholai le taona neipeh uvin, hitobang chu nasatah encourage abol phat uva chun aman, kanung che kit ding, kachapa toh kanung che kit ding ahi tin missionary na katong lhon in ahi. Switzerland a houbung ahin phutdoh lhon in, institution ahin phutdoh lhon in, tuin Switzerland gam a Adventist tampi aum tan ahi. Pathen natohna ahi. Pathen natong ho hi phatah a ingaito teng le koiman nop atoh pouvin ahi. Hahsatna ngen atoh ahiuvin ahi. Tuni in gasei tari tale, keiho hin necktie kaki-o uva, smart thet thet a kaum vang uva hi, nangho banga insung boina jong tampi kato ahiuvin ahi. Seidoh theilou, mi lah a seidoh theilou, jan imutmona, ikana, ilhisona jong tampi um ahi. Mihon sei u hen lang le, o, Pathen natong ho, a insung jong kitup silsel, anom anom ding tia hi min angaito mai thei ding ahiuvin. Insunga apoina tahtah jong tampi um jin ahi. Kei jeng jong ka insung kavet ji teng, khatvei vei teng kalung adong jin, kamitlhi in eisup jin ahi. Mi koma Pathen thu isei sei a, i insung in la tahlou ti hi igel ji teng, khatvei vei teng lungneona jong um jin ahi. Ka u te ho khat, mission worker khat aumin, amin seida jeng katin, aman asei jin, ilo la lhomcha ahin na, ilo la lhom a lhom jeng, ei le mi upa khe kit, inu ipa la Seventh Day Adventist hilou, inaote ho, isopite ho la Seventh Day Adventist hilou. Eiho custom dungjui a chu, upa kiti khat chun, boi ni hahsat ni a sum le pai na ipi lam pang jong, pang jou ding ti amin, alam vet hi chu. Ahivanga, iman la kipang jou ji poi. Na. Insung miten jong khatvei vei teng, iningsuhna kom jong tampi um sin, ahah behseh jin ahi ti chu. Khatvei vei teng, ilungneona kom jong, imithlin ichupna kom jong tampi um jin ahi ti chu. Ahivanga, ka Pakaipa Jesu Christa kageldoh ji teng le, ama nungjui teitei dingin kakihambol jin ahi ti chu. Kidang kasa mama jeng ji ahi ne. Pathen thu jui kiti hi thil nom ahipon ahi ne. Pathen thu bang banga chon hi thil nom ahipon ahi ne. Tun jong chulai evangelist u church pastor pa jong thusim kiseisah a nang hile, mi koma asei nom lou thu bou hi, akana alhisona jong tampi um ding ahi ne. Nangho jong phatah in kivet tahen nang hile, ilhisonau, ikanau jong tampi um ding ahi ne. Hijongle, i Pakaipau Jesu Christa hung vah ding, hapan a pang dingin Pathen mina kahin tepna nom ahi ne. Missionary hon jong genthei athoh uvin. Bible a um mi masa hon jong, Pathen mite hon jong, min alol atan uvin, songin asep lih uvin ahi ne. Nang le kei tunia lungmong sel a Pathen ihou thei nalai hi. Tu hi aphat ahi, insung ikisemtup phat, ikingaidam to ding phat, ikihepi to ding phat ahitan ahi. Hijeh chun, nang le kei kina thei ihipoi. Houbung sunga jong boina semsem jing thei ihipouvin ahi ne. Boina bol jing kei, phun jing kei thei ding jong hitapouvin ahi ne. Pathen in asei ahile, Bible asei a, lamkai hon apha ding, ahoi ding asei ahile, o, kei kahat lou thu bou ahin, kei jong kihambol ing kati, kei jong hapan in pang nge ti seithei ding igo cheh u hite. Houbung sunga phun phun jing um kho uva ahile, avangse pen hi ding ahiuvin ahi ne. Houbung sunga kin kiman ding, houbung in program agon sila, phun phun jing, natong khom u te tila, phun phun jing, lamkai ho deh jing jing, houbung lamkai ho deh jing jing. Kiti hin insunga vangphatna jong atoh lou ahi ne. Hijeh a chu, ei kilhasam ta nang, ei kimimo ta nang hijongle, lamkai hon agon uva ahile, o, kijou ta hih hen nang hijongle, Kipa um behseh in, i kipapi ding ahiuvin ahi na. Hinai jeh, mihem koima achamkim a kium poi. Hijongle, i kihambol uva, i chenkhom uva, Pathen thu bang banga chon dingin Pathen mina kahin tepna nom in ahi. Hapan in pang dingin kahin tepdoh in. Khongkhai jangte jong, tun Pathen in phatthei eiboh uva ahile, kum 5, kum 6 kati poi, kum 10 jou lang leng jongle, i chateu naote ho, na, mi ijat ham khat hi khosunga kineppi um tahtah hung um ding uvin kamu na ahi in ahi. Hichu hi Pathen phatthei ichanna ahiuvin ahi in ahi. Tun jong naote ho kavet teng ahile, hoitah kavet teng ahile, koima ju le sa ne aumpoi. Kamsan dehduh a thil lhai dehduh jong akimu poi. Pathen phatthei ichannau hilou ham? Na, isuhmil louhel ding kanom in ahile. Tun hitobang hi hung che peh henlang hile, kum ijat jou ham khat na hile, ikhosung uva jong evangelist pastor jong hung um tan tin, officer jong hung um ding ahin ahi. Hapan a pang dingin Pathen mina kahin tepna nom ahi. Tun lha Pathen thu iseinau chan chu tante, Pathen in ibonchauva phatthei eibohpeh tauhen o. Kakipah e.